Indonesia sebagai negara tropis memiliki kekayaan alam yang sangat tinggi guys. Terdapat ratusan spesies hewan dan tumbuhan yang hanya ditemukan di wilayah hutan Indonesia. Salah satu yang menjadi primadona adalah berbagai jenis burung. Burung memiliki kelebihan yang berbeda-beda ya guys, mulai dari suara, bentuk, ataupun bulu indah yang tak pernah tergantikan oleh jenis burung lainnya. Berikut ini burung tercantik yang berasal dari Indonesia versi BMX TV. Tapi sebelum lanjut videonya, bagi kalian yang belum subscribe, klik dulu tombol subscribe-nya ya guys, dan aktifkan notifikasi tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan info terbaru dari BMX TV. Cendrawasih merupakan burung yang berasal dari tanah Papua guys. Burung ini juga dapat ditemukan di Indonesia bagian timur, seperti pulau-pulau di Selat Torres, Papua New Guinea, dan bagian timur Australia. Habitat asli cendrawasih adalah hutan lebat yang berada di dataran rendah. Ciri utama burung ini adalah warna bulunya yang cerah dan menarik perhatian, seperti kuning, hijau, merah, ataupun biru. Cendrawasih biasanya dinamakan sesuai dengan warna dominannya, seperti cendrawasih kuning kecil, cendrawasih kuning besar, dan cendrawasih merah. Saking cantiknya guys, burung ini dinamai Bird of Paradise atau burung surga oleh orang-orang Inggris yang sebelumnya tidak mempercayai eksistensi burung ini. Bahkan cendrawasih sempat menjadi hadiah untuk para raja pada tahun 1522 setelah orang-orang Eropa mengakui eksistensinya. Karena kecantikannya itu, cendrawasih menjadi sasaran perburuan liar. Belum lagi deforestasi untuk mengubah lahan hutan menjadi kebun yang tentu mengancam habitat mereka. Hal ini menjadikan cendrawasih sebagai salah satu satwa yang dilindungi oleh pemerintah Indonesia. Jalak Bali adalah burung endemik Indonesia yang hanya bisa ditemukan di Pulau Bali bagian barat. Jalak Bali didominasi dengan warna putih bersih dengan pelupuk mata berwarna biru tua. Untuk membedakan jalak Bali jantan atau betina, yaitu dengan melihat kepalanya, di mana pada jantan terdapat jambul di kepala dengan beberapa helai bulu yang berwarna putih bersih. Sedangkan pada betina, jambul relatif lebih pendek. Burung jantan juga memiliki bentuk yang lebih indah dengan ukuran tubuh yang lebih besar dan gagah. Sedangkan jalak Bali betina tampak lebih ramping. Selain rupanya yang cantik, jalak Bali juga memiliki suara yang sangat merdu guys. Sayangnya, burung pengicau berukuran sedang ini sangat langka dan terancam punah. Bahkan di habitat aslinya tercatat hanya ada 115 individu saja. Jika tidak dijaga, bukan mustahil jalak Bali ini akan punah. Berbeda dengan kebanyakan burung lainnya, merak merupakan spesies burung yang menghabiskan sebagian besar hidupnya di atas tanah. Di alam bebas, merak hidup di hutan-hutan dataran rendah. Makanannya berupa biji-bijian, buah-buahan, cacing tanah, serangga, dan juga sangat suka memakan rerumputan. Jenis burung merak di Indonesia ialah merak hijau. Merak hijau mempunyai bulu yang indah dengan bulu-bulu yang berwarna hijau keemasan. Burung jantan dewasa berukuran sangat besar. Panjangnya dapat mencapai 300 cm dengan ekor yang sangat panjang dan juga terdapat jambul tegak di kepalanya. Sedangkan betina berukuran lebih kecil. Bulu-bulunya kurang mengkilap, berwarna hijau keabu-abuan dan tanpa dihiasi bulu penutup ekor.
Ketika musim kawin, burung jantan akan menarik perhatian betina dengan memamerkan bulu penutup ekornya. Burung jantan akan mengembangkan ekornya hingga menyerupai kipas dengan bintik seperti bentuk mata. Merak jantan juga akan mengembangkan ekornya jika terancam bahaya atau untuk mengusir pejantan lainnya. Burung yang memiliki bulu berwarna-warni ini merupakan keluarga burung berparuh bengkok, guys. Burung nuri memiliki postur badan sedang, berkepala besar dengan paruh besar dan berkait, serta kaki lincah dengan jari yang menghadap ke belakang. Burung nuri memiliki banyak sekali spesies di seluruh dunia, dan 40% diantaranya ada di Indonesia. Burung ini tersebar di hutan dataran rendah, hutan bakau, perkebunan kelapa di Maluku, Kepulauan Sunda Kecil, Irian, Australia, Papua Nugini, dan Kepulauan Solomon. Burung nuri memakan buah-buahan, biji-bijian, nektar, dan serangga. Burung nuri sangat suka membuat sarang di lubang-lubang yang ada di pohon, guys. Kemampuan terbangnya juga sangat cepat. Suaranya yang tajam dan keras bisa membuat siapapun berpaling untuk memperhatikan keindahannya. Cukup sampai di sini untuk video hari ini ya guys. Jangan lupa untuk klik tombol like dan share untuk membantu channel ini agar semakin berkembang. Terima kasih sudah menonton.